Ntawm no kuv thaij phaj no thaij tuaj xa tuaj rau koj na. No yog puab rau sab puag tim teb chaws Nyab Laj, ho lub tsev dawb dawb ci ci puag tim yog uas lub zos Kab Npob na. Txoj kev mus Cam Meej yog txoj liab ploog tav toj zam puag tim. Nram cov teb no ntau puag nram tiaj uas txoj kev liab liab mus kawg ncaj lub tsev rau puag nrad ces yog uas nram nej yawg Paj Vwm lub ntxa es Hav Naj Taub. Txoj kev Cam Meej los puag tim los tawm rau puag tim qhov pom zim zuag puag tim sab hnub tuaj tim. Tsam no yog sij hawm uas 10 moos tab tom tshav tshav kub ces tsis pom zoo li qhov koj pom no. Twb yog hnub no kuv tuaj cab nyuj tuaj tso rau ntawm lub tshav nyob ntawm no. Ntawm no yog kuv lub nyuag tshav zaub nyuj es kuv tseb cov nyuag nyom nyob ntawm qhov rooj sab nyuag tid xwb. Laj hmo kuv tuaj mus yug nyuj es kuv thaij thaij duab tso rau nej saib ntawd ces yog kuv tseem tuaj mus yug nyuj saib nyuj noj zaub, tab sis hnub no ces kuv tsis muaj sij hawm mus saib noj zaub lawm es kuv cab los tso rau ntawm cov zaub nyuj ntawm no kuv tseb no. Cov nyom no yog kuv cog nyob rau ntawm qhov rooj sab tid es kuv muab tso tuaj rau koj saib. Koj ho muab thaij, koj ho muab txiav rau koj tus Facebook thiab. Koj hais tias kom kuv thaij tej yam zoo zoo xa tuaj rau koj no tab sis